Coucou tout le monde! Andeha hagnano soen'ny fagnevana-ka zegny za io dia andeha hambarambarako anareo hoe karakory fomba fanaovako ninaka. Satria anisany raha tegna important aminaka zegny ny fikarakarako voloko. Zegny ahitavanareo nareo maro be magnontany za hoe ino mba raha ataonao fagnevanao matevigny, lava, maniry sady mandoko volo anao tsisy tapatapaka fagnevanao. Iahy naka tegna tsisy tapatapaka satria za mahavita magnano soin naturel no tiako zegny mikarakara fagneva ndraikindraiky zegny atsika viavy maro kamo mikarakara zo karaha sora karaha vatagna koa fagneva io mila mazoto atsika mikarakara izy dia andeha mbarambarako anareo zegny hoe ino aby le étape ataoko. Au moins zegny atsika tia mikarakara volo une fois par semaine zegny atsika manasa fagneva mampiasa gamme complet. Ko mavita 2 fois par semaine mavomeka tsara kokoa fa ndraikindraiky zegny atsika sahiragna velon-tegna miasa igny dia tsisy fotoagna zegny ampiasagna izy matetiky fa izy koa fa mavita 1 fois par semaine zegny atsika magnano soin complet tegna efa mahita résultat tsara fagnevanao amin'izay maniry matevigny lava dia ambarambarako anareo amin'izay zegny karakory le andeha agnanovako ninaka io. Voalohany zegny raha andeha ataoko io avao mangala za raviny agnan-drano na ino agnan-tsalady tsy haiko ino fahaizanao ro izy amin'ny faritry hafa fa agnan-drano zegny dia io zegny andeha mixeko zo aveo asiako rano izy tahony karaha io sasako madio fo izy dia izy jiaby tapatapahako dia mixeko amin'izay rano amin'zo andeha isorako amin'ny fagnevanaka finoako fagnevanaka jiaby zegny dia alongoloniko hely karaha 15 minutes na 30 minutes na 1 heure de temps tsy magnino vao maika tsara izy aloniko io dia zay vao amin'izay izy avao kobaniko satria tegna mampatsara volo mampaniry volo mampatevigny volo mampalava volo ny agnan-drano maro feky bienfait azo aminazy io amin'ny fagnevantsika tsy vitan'izy ataontsika kaboka fo atao rofo fa tegna ilaigny zegny zo amin'ny mahatsara volo zegny dia après an'igny amin'izay zegny za mampiasa ireto gamme complet zay amidiko ty le olo nampiasa reto tsy resaka publicité fa le nampiasa gamme complet nay reto tsy nahita résultat na fa nampiasa produit karakory anao tsy nahita résultat ataova isay hely mampiasa annay hato fa ato zegny tsisy olo tsy afapo aloha atreto mampiasa indray mandeha 2 jours karaha igny fo mampiasa fa magnamia retour drako tsara produit nao izy io produit nay gamme complet zegny izy io ty misy shampoing agnatiny misy huile végétale misy crème coiffante misy savon pour cheveux misy masque io mampalefadefaka volo tegna tsara masque mampalefadefaka volo io tsisy volonao megnimegny zegny volonao volonaka ty ko volagnin'olo sasany tegna megnimegny karaha tsy idirany menaka karaha anao mosotro menaka igny karaha tsisy menaka miditra aminany fekiny gamme complet nay ato drako solution olo fanampiasa ho zao magnano retour isanandra hitanareo amin'ny page ato fa tsisy tsy afapoky zegny le raha andeha ataoko io niany andeha hagnano soin complet ny fagnevanaka za tiako volaniko mikarakara fagnevako satria igny ny mahaviavy ny viavy izy koa fagnevanao tsara miboaka marigna tsaragna indrindra cheveux naturel tegna fiera malôha za amin'ny voloko naturel sady lava matevigny no maniry satria za mampiasa gamme complet amidiko ato dia juste amoaka anareo zegny fo za igny agnan-drano io zegny andeha ataoko amin'ny fagnevako dia mampiasa gamme complet ty za résultat au top io tsisy fagneva hoe tsy aniry hoe tsy atevigny tsy ho lava zegny izy koa mampiasa produit nay ato zegny bonne journée bisous.